Kodi muli mu mzinda kwa Kauma, mukufuna makanema pamwamba osatika? Akaswiri wanu yemwe uja Moses Kopilite ndi ma player ena ndi ena, ife tikululeni chonchi. Chinsinsi chathu chili pawiri basi. Chinsinsi chathu ndi ichi. Ambiri simukudziwa kuti chinsinsi cha Moses Kopilite chili motani. Ndati ndikuwululireni tsopano, poti ambiri mmangotengera, iyayi, ndisegule burning center, ndituluse zimasipika anga bala. Iyayi, ife sitipanga nawo zimenezi. Timatha kumasulira filimu, tili ndi chilolezo kuchokera ku boma chopanga filimu. Ndeno ife ndiyeni yake mikhalakale, ndi chifukwa chake tinakusegulani ma burning center oti mukhoza kumapeza nawo mayankho a mafilimu, osati muli ndi ka 500 GB mukuti mukusegula burning center. Aha, ndiye masewera ra amenewo. Muwayikira chani anthu tima 1 and 2 ta wiki ina iliyonse? Ife timapezeka ndi mafilimu omwe aja achikalekale aja. Tangopita mmashopu athu, mpeza yankho. Mzinda wake ndi omwecha kwa Kauma. Yatu kungofika kwa Kauma mupeza restaurant yolemba kuti Kwacha, opposite mwatipeza. Chakunsikako tangofika ndipo mpaja pafupi ntafika tafikanso, mupeza ndithu pamenepo burning center yolemba Moses Copility. Honey, ndikuyang'ana kadi ina yake anandipasira wina wake ti ndimuyimbire foni, ndeka ikhoza khala mutimo kaya. Bola walipeza. Munthu ine nakumana naye zana, tinakambirana za business, motapa ndimuyimbire koma. Zakhala bwino lisinafike kayi mmadzi, ndiko anafika madzi nde kakananyowatu kameneko. Oya, ukamba ndi zona. Ndifuna ndingochapitatu zonsezi chifukwa masana ndikhala busy. Oya, ukamba ndi zona. 12 43 92. Makondomu nthawi akupanga chani? Chris, Chris, izi ndi chani? Ufuna kuti ndiyankhule kuti chani tsopano? Izi zabwera bwanji? Izi zipezeka bwanji ndi munthu wokwatira ngati iwe, moti kucheza ndi azinzako kumenera kuja kwabweretsa zimenezi? Ndikufunsa Chris, ndi chani? Ndi chani ichi? Kodi ufuna kuti ndiyankhule kuti chani? Olota ndikakamiza mwa mtundu wanji, palibe chimene ndingakuyankhule olo pang'ono. Ngati wapeza paketi ya makondomu osasegula ngati amenewo, ndikuti wapeza basi. Ndikapangekeza foni. Kungoti zikuvuta kuti ndingayankhule kuti chani, komano chimene ungaziwe ndi ichi: azinzanga aja anangocheza nawo kwa tsiku limodzi, wamva? Sikuti nthawi yayitali. Eya, mmene ndikuyankhula ndiwe pano, kuyambira lero mpaka nangali suzapezanso makondomu mthumba langa. Chonde mkazi wanga, ndikupepesa. Zikomo. Zikomo pondiziwitsa zimenezi, moti ndasiya kumakhala pano ndikumadera nkhawa za iwe. Ndasiyiratu zimenezo. Ukumatuluka munomo ndikumakakhala busy ndi akazi oyendayenda. Ayi. Kunena kwake ndingotero, zinthu zina anachita kusungiza mzanga. Anangondisungiza ndipo sindiuzwa kuti iye amapanga nazo chani. Komanso ngati ukumbukira tsiku limene lijali, ine ndinalezera. Ndinalezera ine tsiku limene lijali. Zikhoza kutheka kuti nthawi imene ndinalezerayo anangondika iye mthumba, chongoti mwina ndipalamulise ineyo kunyumba kuno. Ndi choncho. Mesa unasiya kumagona kunyumba kuno, kumakagona ku hotelo. Ukanika kuyankhula, ukuti unalezera? Utatero unakagona kaye ku hotelo ndikubwera nyumba muno kundibweretsera chipaketi cha makondomu. Mukuyankhula kwako unena ndi azinzako omwe anakuyika mthumba iwe osaziwa. Ukuti unalezera kwambiri mukunena kwako, pamene kunyumba kunoko sunafike utalezera. Wafika pomasuka nkumayiwaliza makondomu trouser lako. Ndi zinthu zabwino zimenezo. Ndimvetsetse. Mese ndakufotokozera kale, ndinalezera anachita kundiyikira mthumba zimenezo. Moti sungathe kuona kuti bwanji wakhala munthu waipa chonchi? Ndi chifukwa chani undipanga zinthu zimene? Chifukwa chani? Chifukwa chani? Sizingatheke kumalamizira moyo kuti iwe sumadziwa chimene umapanga. Unangoti wangoyamba kupeza bwino, wayamba kusintha zochita, wasiya gona pakhomo pano, ukubwera nthawi imene ukufuna. Ndezi chani zimenezo? Ine ndimapanga choncho? Undione mmene ndilili, ndine ndine munthu wodwala, koma taona wayamba kugonera kunja zimene zisali zinthu zosalondola. Bwanji upanga moyo wozikonda? Ndinayesesa ine kupangira zinthu zabwino kuti moyo wako wosazikhala munthu wosangalala. Uli wosangalala pa. Wayamba kufika pamenepo? Wayamba kuyankhula zimenezo eti? Ukufuna kuti ndizingokhala moyo wovutika ndiye kuti ukuziwa kale kuti malo ano ndine ndiye mwene akupangisa kuti iwe ukhale pano. Koma nonse zinachoka m'manja mwanga. Ukhala ukuziwa zimenezo. Ndikagona chipinda cha alendo. Kusintha kwa mwamuna wanga amene akwatana naye kunali kumeneko, ndipo samafuna kuti andipepese lompang'ono. Anali munthu ozikonda, anangotengera zokuti mwamuna ndiyemwe ali wokula mphamvu, ndi china chilichonse amangochitenga mchake. Kupanga chilichonse ineyo chimakhala cholakwika kwa iyeyi, ndipo amaona ngati kuphweka kuti akwanitse kupepesa mkazi wake wa ku nyumba, amazitenga ngati kuti iye aphwekesedwa. Ya, amuna ambiri ndi choncho. Tisayankhula kaye zimenezo pakadali pano. Mimbayo. Mimba unali nayoyo, chinachitika nchani? Chris anapitirizabe moyo wake wokonda akazi, anasintha china chilichonse. Usiku wina anazabwera ku nyumba mochedwa mwa nthawi zonse. Wachikondi, bwanji lero sunandiyankhe kufoni? Ndakuyimbira sumandiyankha. Ndikudziwa chani? Ukulakwisa pa china chilichonse kulakwisa. Usandipange chipongwe, tinagwirizana kuti ubwera lero. Tadula foni imeneyo, tadula. Ndipase foni changu. Changu, ndipase foni. Ndipase foni, ndipase foni, ndipase foni. Ndipase kuno, ndipase. Ndani, ndani, Ndiwe chisiru pakana zimenezi? Wachikondi, uli bwino? Mwina ndikutengera kuchipatala twe? Linali tsiku limenelo limene choka mimba yanga. Ayi, zoyipa bwanji. Basi ndi woyipa munthu ameneyo. Nkwabwino kuti tisiye kumafunsa zimenezi chifukwa zimamukumbutsa zinthu zakalekale bwanji. Ayi Obert, tikufunika kuti tiziwe chifukwa munthu eti ndi wachilendo, sitikudziwa kumene anachokera. Nanga zimene timazidziwa makolo ake iye sitikuwadziwa lomwe pang'ono. Ndi zinthu zovuta kumasunga munthu wachilendo ngati ameneyi. Ayi, tamusiye munthu mmene wafotokoza kale. Basi zitachitika zimenezo ndi mmene ndinaluza ndiye mwana wanga. Tsiku limene ndinataya magazi ochuluka, ndinataya magazi ambiri. Anayimbira makolo anga ine. Zitatero mimbaso inachoka. Anayeserabe mbali zake kuti mwina mwake mimbayo ingakhalebe. Ndimene zinakhala zokhoza ndi mimba yanga. Zitatero sanafuna takhalenso ndi ine. Oh, Mulungu wanga. Ambuye. Obert, tedi kankhwana kaye panja. Hey, wadusa mavuto. Eti mani? Eti munthu woganiza bwinobwino angapanga zimene zona? Osanduza zoti kulikhulupirira bodza lake limene akunamiza msungwana uja. Moti kukhulupirira? Temakayi, ukundiwuza kuti sukumukhulupirira? Ndidzachidziwikire. Moti sukuona? Nkhani yake ndi yachikoka yongokupusisa. Akufuna kuti basi mzingokhala naye limodzi. Ndiye kuona ngati wakonda chani iye kwa ineyo. Ndilibe kalikonse ine. Siunamve mmene wafotokozera chuma chake. Ndilibe ndalama, sindigwira ntchito. Umunso ndingosungidwa. Ndiye ndiwuza ngakomedwe ndi chani kwa ine. Okay, chabwino. Ono ndikudziwa zimene akufuna iyeyi. Basi ndikupita. Hey, come on man, come on. Temani kaye. Sidukati munthu ndi musiye ndi munjira imeneyi. Kumene kunkula kwa mani. Obert. Mkazi uja ndi wachilendo. Sindikudziwa abale yake akufuna kakamire iwe. Ndiye sindikuchiona chifukwa chomasungira munthu wachilendo ngati amene kumamsunga nyumba mwako. Ndingokuchenjeza, umuthamangise nyumba mwako ameneyo asanafike pokuyika m'mavuto akulu kwambiri. Soni, mukhulupirira pa chinechi chimene wayankhula iyeyi. Nkhani yake ija ndiyoona. Tabwera ndikaimani, Chonde, tiye timuthandize. Tamatiyeni. Chabwino, sogola, ndili pambuyo pako. Sogola ka. Ndikupepesa kuti nyumba mwanu muno mpaka ndinafika pomalira, mundikhululukire. Chonde, khala basi. Tazuka, ukhale basi apa. Kungoti nkhani yanga mwina yakuchititsani mantha. Ndimafotokoza zonsezi cholinga choti mwina mwake mundizindikire ineyo bwinobwino. Osadandaula, bola taziwa zambiri za iwe. Zikozanso tisangalatsa kuti tifotokoze bwinobwino kuti tingoziwabe zoona zake za iwe. Komabe ndikudziwa zoti unamva zopweteka kwambiri. Eya, koma zilibe ntchito. Ndipo ndikuwuzani china chilichonse, ndi ndikuthekera kuwuzani mbiri yanga. Chonde, ndikukuwuzani zonsezi chifukwa chokuti mwandisamala. Ndakumasukirani chifukwa cha thandizo lanu limene mwandipasa. Ndonati nkwabwino muziwe za ine. Chabwino. Tamatiye tipitirize. Chinachitika nchani tsopano ndi banja lako? Ntchito yako? Komanso bwanji sunapeze munthu woti akuthandize malingana ndi zokhuzana ndi kunyumba yako? Atamwalira makolo wanga, anthu ambiri anandiwukira ine, ananena kuti ndine ndapha. Zitafika pamenepo, Chris anali wosangalala pa china chilichonse. Samadziwa amene ndimamvera naye mu mtima mwanga. Ndinaluza makolo anga onse awiri, kuphatikiza mwana wanga. Kunalibenso kwina kopita. Ndi chifukwa chake ndinalibe munthu wina aliyense omandisatira. Ndikatengera za nyumba imene ndinasiya, kunalibenso munthu wina amene amadziwa zimenezi. Ndinalibe mnzanga wina aliyense. Chilichonse chimene chimachitika, ndimasowanso munthu wondikhoza kufotokozera. Ndatha kumvetsa tsopano ineyo. Chuzikayi, ndi chani chimene ukuchimvetsetsa pamenepo? Ndinayamba kuvomereza. Zinanditengera mpaka na chaka kuti ndizitolere bwinobwino. Anangomwalira Layana, Chris business yake inayamba kuduka chifukwa adada anali atamwalira kale. China chilichonse chinayima. Pamoyo wake wonse analibenso kuthekera kupanga china chilichonse. China chilichonse chinakhala ngati wayambiranso wani, ndipo ndalama zake zonse zinatha. Namfunsa wapanga nazo chani ndalama zonse. Nangoona kuti akukanika kuyankhula zomveka, ndipo mwine nangolimba mtima ndikuchivomereza basi. Mayi. Nendekha basi amene ndingakwanise kubwezeretsanso china chilichonse. Ndikuyenera kupangapo china chake kuti china chilichonse chibwerere m'malo mwake. Ndiyambiranso ntchito. Zona zili bwino, zili bwino. Ndeno komano unayimbira, unawuza kuti ufuna ubwererenso? Eya, nayimbira ndipo andivomera, andiwuza kuti ndibwerere. Ndasangalala pomva zimenezo. Kukamba zona mkazi wanga, ndili wosangalala ntakuona iwe wazukanso ndi mphamvu. Ndadziwa ti mkazi wanga uja ubwereranso. Tabwera. Kukamba zona tili wonyadira kwambiri poti iweyo wabwereranso malo ano. Ndakunyadira, iwe ndi wofunikira pa kampani yathu ino. Ndakulandira dear. Zikomo mama, zikomo kwambiri. Ndili wothokoza kwambiri pa china chilichonse kuti simunafune kunditaya. Mmene ndimakuimbirani foni muja ndinali ndikuyesa, komano ndaona kuti simunafune kuti mundisiye kutali ine. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri mama. Inenso Mulungu akudalitse. Madam Stella anali munthu wabwino ndi omwe anapangisa kuti ntchito yanga ibwererenso. Ndinayamba kupitirizanso ntchito. Anayamba kuwerengesera salary yanga kuchokera mwezi umene ine ndinasiya ntchito. Zinayamba kutheka malingana ndi kulimbikira umene ndinkalimbikira ku ntchito. Anandikweza udindo kuchoka pa munthu wamba kukhala general manager. Zitatero ntchito yanga inachuluka, nayamba kukhala munthu wa busy. Zitatero kunazabwera mlendo ku nyumba. Ndikubwera. Ndi ndani kodi? Ndine Amanda. Amanda wakuti? Wakusaba. Cousin wa Chris. Cousin wa Chris? Eya, eya. Kono mnamimbira foni? Chifukwa iye sanandiuze zoti kubwera mlendo. Sinafune ndimuimbire foni, ndimafuna zangu mtutumusa basi. Mwani ndiwe mkazi wake? Eya, ndineyo. Oh, ndipakedi mchimwene wanga kugopeka, ndiwe mkazi wokongola. Zikomo, khala umasuka. Chabwino, ndikuthandizeni kunyamula nawo chikwamachi. Oh, zikomo kwambiri. Zikomo. Hey, malo abwino bwanji? Malo abwino. Thank you. Thank you. Thank you very much. Mongokumbusanapo nkhani ili nkamwankamwa ndi amalo amene mungapeze nawo mafilimu osatika makanema pamwamba indetu kuchokera komwe kuja ku Moses Complete Entertainment. Tikukuziwisani kuti ife tikupezeka mu mzinda uja wakauma zathu ife sitipanga cheucheu iyayi, izi tizokhomera izi inutu mukangofika pamalopo muchita kuziwa kuti eya apatira pesadi eni yake akatundu. Ife zathu sizolisa zimasipika iyayi, zathu ndi zazi.